Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'juov yiemc, yie gorngv taux duqv gaux Ziouv nyei en. Duqv gaux Ziouv nyei en oc, mv yiemc Ging-Sou mbuo jangx jienv Baulo oc, ninh gorngv ninh mv haih ceng-hlo. Baulo mv haih ceng-hlo, mv haih gorngv maux, mv haih gorngv daaih bun mienh taaih ninh. Mv gunv gorngv ninh duqv buatc laauc yaangh nyei sic, mv gunv gorngv Tin-Hungh dorh ninh duqv taux tin-dorngh oc, ninh mv haih gorngv ceng-hlo, zoux gorngv daaih bun ninh duqv buatc nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh buangh zuqc nyei sic oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv ceix nor baav jienv ninh. Hnangv ceix nor, Ging-Sou ninh gorngv ceix deix baav gengh zien maaih ga'naaiv hoic zuqc ninh sin ninh nyei baengc fai oc. Fai maaih ziex nyungc dongh mienh hoic yiem jiu-baang nzengc nor, daaih jiu-baang nyei jauv hoic zuqc, weic zuqc ninh jiez gorn norm jiu-baang daaih maaih sic nyei oc. Liuz nor, maaih mienh deix baav bun mienv dorh daaih longc zoux hoic zuqc ninh, maaih ziex nyungc nyei oc. Deix baav hnangv nor hoic zuqc ninh gorngv, mv gunv haaix nyungc hoic zuqc ninh mv baac ninh maaih buangh zuqc nyungc naanc zingh naaiv oc. Ninh gorngv ninh daux gaux buo nzunc tov Tin-Hungh bun ninh mv zuqc buangh. Ninh gorngv bun ninh mv zuqc buangh, bun ninh haih duqv bungx nqoi, bun ninh mv zuqc mv deix ceix baav jienv ninh, mv zuqc hoic ninh. Ninh tov Tin-Hungh buo nzunc daux gaux buo nzunc oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh mv dau ninh daux gaux aac. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, yie mv bun meih, bun naaiv ceix baav jienv meih, bun meih oc haih zieqv duqv haih nyiemc ganh zoux faix. Mv daan gorngv bun meih hnangv nyei en, meih duqv gaux nyei en bun meih haih diev duqv. Naaic jiez gorn nyei hoc-dauh hnangv nor, weic naaiv yie duqv norm hoc-dauh gorngv duqv gaux Ziouv nyei en. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'juov yiemc ninh hnangv nor doqc. Ninh daux gaux liuz buo nzunc oc, mv baac Ziouv dau yie, meih duqv yie nyei en, fai gorngv zanc-zanc duqv nyei en oc, zanc-zanc duqv nyei en ziouc gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Hnangv naaic, yie a'hneiv bungx waac-maux gorngv yie mau nyei dorngx weic duqv Giduc nyei qaqv nzie jienv yie. Mbuo buatc oc, ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, yie nyei qaqv gaux bun meih aqv. Meih mbuo duqv gaux Ziouv nyei en, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv gaux weic haaix nyungc oc? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh bun mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo mau nyei ziangh hoc nor, mbuo buatc Tin-Hungh nyei en gauh camv jiex yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo zoux nyei sic mbuo haih hiuv duqv gorngv naaiv naaic Tin-Hungh ganh zoux hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo oc, zinh ndaangc yie naaic, yie ganh nyei muoz-doic nyei biauv yie zungv mingh nyanc hnaangx. Mv baac weic zuqc yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en longx haic, bun yie maaih qangx mbuox taux Tin-Hungh nyei mienh, taux Tin-Hungh nyei waac, yie gengh jorm hnyouv a'hneiv nyei haih souv jienv naaiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mangc taux naaiv yie oix bun mbuo mangc taux gorngv mbuo hnangv nor duqv gaux Ziouv nyei en. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, jiez gorn nyei waac, buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc fai buangh zuqc haaix nyungc, mbuo hnangv haaix nor dau dongh mbuo buangh zuqc nyei, fai mbuo hnangv haaix nor zoux dongh mbuo buangh zuqc nyei, biux mengh gorngv Tin-Hungh oc, biux mengh taux mbuo nyei Tin-Hungh, fai biux mengh gorngv mbuo nyei sienx fim, gorngv mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh naaic se hnangv haaix nor. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, mbuo buangh zuqc haaix nyungc hoic, mbuo buangh zuqc haaix nyungc kouv nyei naanc, kouv nyei sic oc, mbuo hnangv haaix nor dau dongh mbuo buangh zuqc nyei biux mengh taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv yiem Ging-Sou oc, yiem loz Ging-Sou, yiem siang Ging-Sou naaic, mienh buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mienh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mienh buangh zuqc youh nzauh nyei ziangh hoc, mienh buangh zuqc hoic nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux? Yietc nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo betv ninh mbuo nyei lui. Yiem loz Ging-Sou taux siang Ging-Sou naaic, ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv nyei sic, ninh mbuo betv ninh lui oc. Se gorngv ninh mbuo betv ninh mbuo lui nor, biux mengh gorngv oc, ninh mbuo zuqc nzauh kouv, ninh mbuo nyei hnyouv mun taux zuiz, ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc gengh haaix jangx maiv lamh kaux dorngx aqv, maiv maaih fungc zoux aqv. Mv baac oc, pou-tong mienh nor, ninh mbuo haih hnangv nor zoux nyei. Hungh haih zoux duqv, bieiv zeiv haih zoux duqv, baeqc fingx haih zoux duqv. Mv baac Tin-Hungh, mv baac zoux domh sai mienh, Tin-Hungh maiv bun ninh mbuo betv ninh mbuo nyei domh lui huv. Maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc sic ndongc haaix hniev fai ndongc haaix kouv, ndongc haaix nzauh nyei sic, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo betv ninh mbuo lui. Weic haaix nyungc Tin-Hungh mv bun ninh mbuo betv ninh mbuo lui oc? Zoux bieiv zeiv nyei mienh betv duqv nyei. Zoux hungh nyei mienh ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, ninh mbuo betv duqv nyei. Zoux baeqc fingx nyei mienh yaac betv duqv nyei. Mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv bun dongh zoux sai mienh, domh sai mienh betv ninh mbuo lui? Zoux haaix nyungc hnangv nor? Ih hnoi mbuo oix hoqc taux naaic. Weic haaix nyungc oc, zoux sai mienh mv haih betv duqv ninh mbuo lui? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh oc mv bun sai mienh betv ninh mbuo lui? Se gorngv baeqc fingx mienh betv lui fai ni, bieiv zeiv betv lui fai ni, hungh betv lui fai ni, deix baav ninh mbuo hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh corc ceix fuqv nyei. Mv baac zoux domh sai mienh ninh mbuo betv mv duqv. Mv daan hnangv, weic haaix nyungc zuqc ninh betv mv duqv oc? weic zuqc domh sai mienh duqv buatc yaac duqv bieqc. Jangx jienv lorqc, domh sai mienh duqv buatc yaac duqv bieqc. Domh sai mienh yietc hnyangx yietc nzunc duqv bieqc cing-nzengc jiex norm dorngx. Domh sai mienh yietc hnyangx yietc nzunc duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv bieqc mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien caux duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc nyei mienh betv mv duqv lui. Betv mv duqv lui oc, weic zuqc ninh mbuo duqv buatc duqv bieqc. Wuov nzunc hnoi mbuo gorngv taux naaiv deix jauv hnangv nor. Weic naaiv oc, sai mienh maiv haih betv lui, weic zuqc ninh mbuo bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv bieqc taux Tin-Hungh nza'hmien yaac mv daic, yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac mv daic, weic zuqc maiv maaih haaix dauh duqv bieqc yietc hnyangx duqv bieqc nzunc. Sai mienh duqv bieqc hnangv. Duqv bieqc Ziouv nyei nza'hmien caux duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh maiv horpc zuqc zoux sic hnangv maiv lamh kaux dorngx nyei mienh. Naaiv naaic ninh njaaux taux mbuo hnangv nor nyei. Naaic hungh fai ni, bieiv zeiv fai ni, baeqc fingx fai ni, buangh zuqc naanc, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc hniev sic, betv ninh mbuo lui zoux sic haih jangx ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx. Mv baac sai mienh betv mv duqv, weic zuqc sai mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv bieqc taux Tin-Hungh nza'hmien. Betv mv duqv weic zuqc sorng meih betv nor meih zoux sic daaih hnangv jangx meih maiv lamh kaux dorngx. Yie gorngv naaiv mbuox mbuo zoux haaix nyungc ga'naaiv? Zoux haaix nyungc betv mv duqv? Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv haih zoux sic hnangv mbuo maiv lamh kaux dorngx, fai dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc? Ih hnoi oc, haaix dauh zoux sai mienh? Mbuo maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv mbuo betv lui oc. Yie mv zeiz gorngv betv lui, gengh betv lui oc. Mv baac zoux sic daaih hnangv jangx maiv lamh kaux dorngx, zoux sic daaih hnangv nzauh gormx fungc aqv. Ging-Sou gorngv se gorngv maaih mienh nzuonx seix oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc mv dungx nzauh hnangv mienh nzauh gorngv maiv lamh kaux dorngx nyungc. Ih hnoi haaix dauh zoux sai mienh oc? Mbuo jangx jienv oc, yiem loz Ging-Sou sai mienh betv mv duqv lui-houx, weic zuqc sai mienh duqv bieqc taux Tin-Hungh nza'hmien, sai mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ih hnoi haaix dauh zoux sai mienh? Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx mienh, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Meih mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo daaih sienx kaux ninh, ginv mbuo daaih zoux sai mienh weic haaix nyungc oc? Weic fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac zoux cing-nzengc. Mv daan hnangv oc, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx. Meih mbuo nyei gong, Tin-Hungh bun mbuo zoux sai mienh nyei mienh, zinh ndaangc mbuo yietc hnyangx yietc nzunc yietc dauh duqv bieqc hnangv. Ih zanc mbuo dauh dauh mienh maaih qangx fu-sux Tin-Hungh, maaih qangx zoux cing-nzengc, benx Tin-Hungh ganh fingx nyei mienh, zunh ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei sai mienh weic fu-sux ninh, weic zoux cing-nzengc, weic zunh ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc mbuo yiem hmuangx daaih bieqc yiem mbuoqc horngh haic nyei njang. Wuov zanc yiem mienv hmuangx nyei dorngx oc, heuc mbuo cuotv daaih yiem njang nyei dorngx. Weic mbuo sienx Giduc nyei mienh, mbuo duqv zoux domh sai. Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh weic zuqc naaiv, weic zuqc mbuo sienx Yesu Giduc oc, Yesu Giduc ninh zoux mbuo nyei domh sai mienh. Mbuo dauh dauh zoux sai mienh. Maaih eix leiz gorngv mbuo haih bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh. Oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix nyei en nyei weic. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Mienh waac hnangv naaiv gorngv, Janx waac gorngv mbuo zuqc bungx laangc nyei bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo zuqc bungx laangc nyei bieqc taux Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo haih bieqc duqv taux Tin-Hungh nza'hmien, mbuo haih mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien tov Tin-Hungh. Weic mbuo haih bungx laangc nyei bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo maiv horpc zuqc zoux sic hnangv mbuo maiv lamh kaux dorngx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo mv horpc zuqc zoux sic daaih hnangv mbuo maiv lamh kaux dorngx fai mbuo nzauh gorx kouv haic. Mbuo zuqc bangc mbuo ganh oc. Mbuo horpc zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mv daan hnangv, zoux sic hnangv mbuo maiv lamh kaux dorngx dongh mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv. Weic zuqc mbuo buatc Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo. Ziex nzunc mbuo tov oc, hnangv Baulo nor tov, buo nzunc Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Yie nyei en gaux bun meih oc. Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Tin-Hungh bun ninh en gauh camv jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv jiez gorn nyei waac bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ih hnoi yie bun mbuo mangc taux buo diuc jauv. Buo diuc jauv oc. Weic haaix nyungc mbuo duqv Ziouv nyei en gaux? Buo diuc jauv bun mbuo mangc taux. Da'yietv diuc yie bun mbuo mangc taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic haaix nyungc Tin-Hungh bun bieiv zeiv mienh, bun hungh, bun baeqc fingx mienh haih betv duqv lui? Weic haaix nyungc Tin-Hungh maiv bun sai mienh betv lui? Ih hnoi haaix dauh zoux sai mienh? Weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem ih gitv lungh ndiev ih hnoi mbuo maiv haih betv mbuo nyei lui, mv baac mbuo haih ginv duqv betv nyei, haih ginv daaih zoux sic bun mbuo maiv lamh kaux dorngx oc, mv fai mbuo haih ginv daaih bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo mangc muonc oc. Gorngv taux gorngv duqv gaux Ziouv nyei en mbuo mangc muonc. Weic haaix nyungc Tin-Hungh bun oc, weic haaix nyungc zoux hungh nyei mienh, zoux bieiv zeiv nyei mienh, zoux baeqc fingx nyei mienh haih betv duqv ninh mbuo nyei lui. Yie bun mbuo mangc nyungc zeiv camv nyei. Da'yietv nyungc zeiv oc, bun mbuo mangc taux Yo^su^waa caux Kaalepv. Yo^su^waa caux Kaalepv betv ninh mbuo lui oc, weic zuqc ninh mbuo hnyouv mun taux zuiz, weic zuqc ninh mbuo mbuox I^saa^laa^en Mienh, I^saa^laa^en Mienh maiv kangv sienx kaux Tin-Hungh. Yiem Yo^su^waa Sou 7 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox nzauh haic, ziouc betv ninh mbuo nyei lui, puoqv njiec Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien maengx yiem taux lungh maanz hmuangx. Ninh mbuo aengx zorqv nie-mbung hiaamx jienv ninh mbuo ganh nyei m'nqorngv. Saauv Mienh 14 zaang 6 yiemc gorngv taux Nun nyei dorn Yo^su^waa caux Ye^fun^ne nyei dorn Kaalepv, dongh mingh zaah deic-bung i dauh, nzauh haic ziouc betv ninh mbuo nyei lui. Ninh mbuo bieiv zeiv nyei mienh oc, ninh mbuo nzauh haic weic zuqc ninh mbuo baeqc fingx zoux zuiz, ninh mbuo betv ninh mbuo nyei lui weic nyiemc zuiz. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh paaiv 12 dauh mienh mingh zaah deic-bung. Mingh 12 dauh zaah deic-bung, maaih 10 dauh nzuonx daaih, ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv gunv ninh mbuo duqv buatc nzengc, mv baac ninh mbuo gorngv, O, mbuo naaic mv haih mingh lorqc, mbuo naaic mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv nyei waac ziex nyungc nyei lorqc. Mv baac biux mengh gorngv ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv baac Yo^su^waa caux Kaalepv gorngv, Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo haih mingh zorqv duqv norm deic-bung weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo norm deic-bung. Gorngv mbuox baeqc fingx oc, baeqc fingx mv muangx ninh mbuo wuov deix i dauh, muangx 10 dauh wuov deix i dauh, 10 dauh nduov ninh mbuo, baeqc fingx corc oix daaux nqaang daaih oix nzaaux la'bieiv zong ninh mbuo, oix daix ninh mbuo. Ninh mbuo gengh hnyouv mun taux zuiz weic zuqc haaix nyungc mv deix baeqc fingx mienh, Tin-Hungh ndongc naaiv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc, mv baac ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, ninh mbuo hnyouv mun weic zuqc ninh mbuo mv muangx taux Tin-Hungh, ninh mbuo betv ninh mbuo lui. Ninh mbuo hnangv nor zoux duqv nyei oc. Tin-Hungh nqa'haav hingv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Haaix dauh mienh baac 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc yiem wuov deic-bung-huaang, zengc Kaalepv caux Yo^su^waa hnangv, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo maaih nyei ganh nyungc, ninh mbuo hnyouv ganh nyungc nor. Ging-Sou gorngv ninh mbuo nyei hnyouv ganh nyungc weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei buangv nzengc hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Maeqv ninh mbuo lui biux mengh gorngv oc, ninh mbuo nyiemc zuiz, bun kaux ninh mbuo hnyouv mun taux baeqc fingx nyei zuiz, ninh mbuo hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'nyeic dauh nyungc zeiv bun mbuo mangc taux Yaakopv. Mbuo jangx duqv haaix, Yaakopv oc, ninh nyiemv, ninh nzauh. Ninh nyiemv ninh nzauh yiem Yaakopv, Tin Deic Douh 37 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Yaakopv nzauh haic, betv ninh ganh nyei lui aengx zorqv la'maah ndie cou sai jienv jaaiv. Ninh nzauh haic nyiemv ninh nyei dorn ziex laaic lauh. Mbuo jangx duqv oc, yiem naaiv Tin Deic Douh 37 zaang 34 yiemc naaiv, mbuo jangx duqv oc, ninh nyei dorn, Apc^saa^lom oc, daix ninh ganh ganh dauh dorn oc. Mv baac liuz ninh laaic duqv gorngv, maaih mienh douc waac daaih gorngv, O, meih mv dauh dorn daix nzengc meih zungv dorn mi'aqv nor. Ninh laaic duqv hnangv nor nor, ninh nzauh gorx nyiemv. Mv baac liuz dauh mienh gorngv, O, mv zeiz daix nzengc zungv daix nduqc dauh hnangv, weic zuqc ninh zoux nyei zuiz oc hoic taux naaic hnangv nor. Liuz ninh nzauh, ninh betv ninh lui weic zuqc ninh nyiemv taux naaiv hnangv nor. Mv baac ninh zoux duqv nyei. Mbuo mangc da'faam dauh, yie bun mbuo mangc Ndaawitv Hungh Diex. Ndaawitv Hungh Diex oc, ninh gorngv taux Ndaawitv oc, ninh gorngv yiem wuov da'yietv, da'nyeic Saa^mu^en Sou 13 zaang 31 yiemc gorngv, Hungh diex souv jiez daaih, betv ninh ganh nyei lui-houx, yaac bueix ga'ndiev ndau, souv jienv hungh nyei ga'hlen wuov deix nyiemv. Fih hnangv nyei oc, ziex norm dorngx, ziex norm dorngx mbuo mangc hungh diex maaih dauh heuc He^se^kai. Ninh haiz gorngv win-wangv daaih hoic ninh mbuo, win-wangv daaih ndouv ninh mbuo gorngv, O, mbuo maaih Tin-Hungh hnangv nor hnangv nor, yie mbuo daaih zorqv mbuo deic-bung hnangv nor hnangv nor. Yiem da'nyeic Hungh Douh Sou 19 zaang da'yietv yiemc wuov, He^se^kai Hungh haiz liuz, haiz liuz wuov dauh domh baeng-bieiv gorngv nyei waac, ninh betv ninh nyei lui, aengx zuqv jienv la'maah ndie cou bieqc zaangc Ziouv nyei biauv. Ninh haiz mienh daaih gorngv doqc Tin-Hungh, haiz gorngv doqc Tin-Hungh oc, ninh betv lui. Mv deix hungh naaiv ziex dauh ninh mbuo zoux nyei sic oc, hungh fai ni, bieiv fai ni, mv gunv gorngv Yaakopv zoux. Ninh haiz gorngv ninh nyei nor mbuo buatc, yie gorngv Yaakopv naaic ninh nyei dorn daic wuov, hungh diex Ndaawitv naaiv gorngv ninh nyei dorn Apc^saa^lom daix ninh nyei, daix nzengc ninh dorn, ninh laaic duqv hnangv nor ninh nyiemv oc. Yaakopv naaiv ninh nyiemv weic zuqc ninh haiz mienh gorngv, haiz mienh gorngv wuov ninh nyei dorn daic mi'aqv, ninh dorn Yosepv daic mi'aqv, dongh kang oc. Haiz gorngv ninh dorn Yosepv daic mi'aqv nor ninh nyiemv, waac naaic ninh jaiv ninh lui. Ndaawitv naaiv ninh dorn, Apc^saa^lom laaic duqv ninh dorn daix nzengc zungv oc, ninh nyiemv dongh naaic. He^se^kai ninh nzauh, ninh jaiv ninh lui oc, ninh betv ninh lui weic zuqc mienh daaih gorngv doqc, maaih ninh win-wangv daaih taux gorngv oix zorqv ninh mbuo deic-bung, gorngv doqc ninh mbuo Tin-Hungh. Mbuo mangc Baulo caux Mbaa^naa^mbatc oc, ninh mbuo jaiv ninh mbuo lui. Ninh mbuo jaiv ninh mbuo lui oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yiem wuov Gong-Zoh Sou 14 zaang 11 yiemc, 14 yiemc ninh hnangv nor ninh gorngv, ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maaih dauh mienh zaux waaic mienh yiem wuov zueiz jienv wuov oc, liuz ninh nuqv-nuqv nyei mangc ninh mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo zorc oc, weic zuqc ninh maaih sienx, buatc dauh mienh maaih sienx fim. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc longc qiex hlo gorngv mbuox ninh gorngv oc, gorngv, Jiez sin daaih maah! Wuov dauh mienh zaux waaic mienh oc, zoux zaux waaic mienh ziouc jiez sin daaih. So wuov deix mienh oc, ninh mbuo buatc, nqa'haav ninh mbuo buatc dauh mienh hnangv, buatc ninh mbuo zorc baengc hnangv nor nongx dauh, ninh mbuo laaic duqv gorngv, you know, Baulo caux Mbaa^naa^mbatc naaic zoux zienh nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv gouv yiem ninh mbuo laangz naaic gorngv zinh ndaangc maaih dauh ziouv, maaih dauh zienh, maaih deix zienh nor njiec ninh mbuo deic-bung daaih, njiec ninh mbuo laangz daaih, njiec ninh mbuo laangz daaih mv baac liemh mienh mv zipv ninh mbuo. Mienh mv zipv deix zienh nyei guaax lungh njiec daaih naaic nor, wuov nzunc hnoi dauh zienh mietc ninh mbuo oc. Liuz nor nzunc buatc Mbaa^naa^mbatc caux Baulo zoux mbuoqc horngh nyei sic, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic tov taux ninh mbuo zorc dauh mienh nyei oc. Liuz ninh mbuo laaic duqv gorngv naaiv haaix nyungc fai ni naaic yie guaax lungh daaih nyei zienh aqv. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo oix buoqc zaangc deix. Wuov nzunc hnoi nor ninh gorngv wuov nzunc hnoi hnangv nor zoux. Baulo caux Mbaa^naa^mbatc oc, yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc oc, ninh mbuo maeqv ninh mbuo lui. Maeqv ninh mbuo lui oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv, O, naaiv gengh mv haih hnangv nor, naaic nyiemc zuiz, mbuo zoux naaic dorngc mi'aqv. Weic zuqc mbuo zoux naaiv naaic mbuo doix-dekc Tin-Hungh naaic mv zeiz oc. Yie mbuo naaic zoux Tin-Hungh nyei bou hnangv. Mv zeiz gorngv hnangv nor zoux bou hnangv, mbuo mv haih haih zaangc mienh, oix zuqc zaangc Tin-Hungh ganh hnangv. Mbuo buatc nyei oc, bieiv zeiv, hungh, baeqc fingx, ninh mbuo maeqv ninh mbuo lui, jaiv ninh mbuo lui fai betv ninh mbuo lui oc, biux mengh gorngv ninh mbuo nzauh, hnyouv mun taux zuiz, weic zuqc ninh mbuo maaih kouv naanc nyei sic, mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv. Hungh buangh zuqc win-wangv daaih hoic, mv hiuv duqv haaix nor zoux, maiv lamh dorngx kaux, zuqc kaux Tin-Hungh betv ninh mbuo lui. Pou-tong mienh hnangv nor haih duqv nyei oc, hungh, bieiv zeiv, baeqc fingx haih nyei. Weic haaix nyungc Tin-Hungh mv bun domh sai mienh betv ninh mbuo lui houx? Zoux domh sai mienh, Lewi Sou hatc jienv oc. Lewi Sou 21 zaang da'10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, zoux domh sai mienh gorngv, maiv haih nzien m'nqorngv caux betv ganh nyei lui-houx. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zoux domh sai mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih oc, mbuo mv haih nzien mbuo m'nqorngv, oix zuqc ndongx jienv ga'naaiv m'nqorngv. Liemh mbuo yaac zuqc mv haih betv mbuo lui-houx. Weic haaix nyungc oc? Mbuo jangx duqv hnangv, Aalon oc, nyungc zeiv bun mbuo mangc. Aalon maaih i dauh dorn, ninh dorn-hlo, i dauh dorn-hlo oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux zuiz. Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz zanc liemh zeih daic mi'aqv oc. Liuz, Mose gorngv mbuox, yiem Lewi Sou da'10 zaang da'6 yiemc, Mose gorngv mbuox Aalon, Mose yaac mbuox Aalon caux ninh nyei dorn oc, E^le^aa^saa caux I^taa^maa, ninh gorngv, maiv dungx bun meih mbuo nyei mba'biei forqv, yaac maiv dungx betv meih mbuo nyei lui-houx. Maiv zeiz aeqv, nziex meih mbuo zuqc daic, yaac nziex zuangx baeqc fingx zuqc Ziouv nouz. Mv baac meih mbuo nyei gorx-youz se meih mbuo juangc I^saa^laa^en Fingx nyei zuangx mienh nzauh nyiemv Ziouv longc douz buov wuov dauh, wuov deix duqv nyei. Ninh gorngv, meih mbuo nyei muoz-doic nyiemv duqv nyei oc, mv baac meih zoux domh sai mienh, meih maiv dungx betv meih lui. Se gorngv meih betv meih lui nor, meih caux jienv daic. Naaiv ninh gorngv nyei waac hnangv nor nyei. Mose mbuox Aalon oc, zoux domh sai mienh. Ninh gorngv, meih dorn mv muangx Tin-Hungh waac, zuqc Tin-Hungh dingc zuiz daic mi'aqv. Mv baac deix i dauh naaic daic mi'aqv oc. Mv baac ih zanc se gorngv meih nyiemv nor, meih betv meih lui oc, hnangv nor nor dangh meih caux jienv daic. Zoux domh sai mienh, Tin-Hungh mv bun betv lui. Mbuo mangc oc, yietc dauh mienh zoux domh sai mienh ninh betv dorngc ninh lui hnangv nor. Mbuo jangx duqv hnangv, Tin-Hungh oc, ninh mbuo zuqc zorqv Yesu oc, zorqv Yesu mingh taux domh sai mienh nyei biauv, Kaiafas oc. Liuz ninh mbuo naaic gaax ninh, meih haaix dauh nor, meih haaix dauh? Ninh gorngv, meih gorngv meih Tin-Hungh fai oc? Wuov deix mienh gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei oc. Liuz domh Yesu, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gorngv, Yesu gorngv ninh se Tin-Hungh. Liuz wuov zanc ninh gorngv domh sai mienh ziouc, domh sai mienh yiem wuov Matv^taai Sou oc, Matv^taai Sou 26 zaang 65 yiemc ninh gorngv, domh sai mienh haiz naaiv deix waac, ninh gorngv Yesu gorngv ninh Tin-Hungh nyei, ziouc betv ninh ganh nyei lui yaac gorngv, ninh ki Tin-Hungh. Mbuo maiv zuqc lorz haaix dauh zoux zorng-zengx aqv. Meih mbuo ih zanc zungv haiz ninh ki Tin-Hungh. Yesu gorngv ninh Tin-Hungh nor, wuov dauh domh sai mienh ninh ganh zoux dorngc, ninh ganh betv ninh nyei lui. Nor mv gunv gorngv Ging-Sou heuc mv duqv betv nor, mv baac ninh ganh hnamv jienv gorngv ninh oix dingc Yesu nyei zuiz. Ninh ganh zungv aengx zoux zuiz oc. Naaiv mbuoqc horngh mbuo mangc ziex nyungc ziex nyungc yiem ninh mbuo zoux hoic Yesu naaic ziex nyungc oc, ninh mbuo zoux nyei gengh mv baengh fim yaac aqc nyei. Gorngv ninh mbuo zoux ziex nyungc mv baac mbuo mangc zorqv mbuo zaah mangc ziex nyungc mv baengh fim yaac aqc ninh zoux sic. Ninh ganh zungv aengx zoux dorngc Tin-Hungh oc. Mbuo weic haaix nyungc oc, Aalon oc, se gorngv ninh zuqc daic, se gorngv ninh jaiv, ninh betv ninh lui, weic zuqc sai mienh oc duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, yaac duqv bieqc Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei dorngx. Duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc nyei mienh, duqv bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei mienh oc, maiv haih betv lui. Betv lui zoux sic mbuo jangx jienv oc, betv lui zoux sic gorngv oc, ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx, nzauh haic, gengh zauh kouv haic, hnyouv mun ziex nyungc, mv haih hnangv nor. Ih jaax hnoi oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei sai mienh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv 1 Bide Sou 2 zaang 9 yiemc nor, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mbuo zoux jiu-baang nyei mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih, ginv nyei mienh zoux sai mienh weic fu-sux Tin-Hungh, weic zunh ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic nyei mienh, weic zoux cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc oc. Mbuo yiem hmuangx nyei mienh, Tin-Hungh zorqv mbuo bieqc njang nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo zuqc zieqv duqv. Yiem loz-ging sou ziangh hoc, domh sai mienh yietc hnyangx duqv bieqc nzunc hnangv, duqv bieqc taux cing-nzengc jiex nyei dorngx, duqv bieqc, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv souv jienv Tin-Hungh njang-laangc mv baac mv zuqc daic, weic zuqc ninh mbuo duqv privilege fai ninh mbuo duqv norm en oc, bun ninh mbuo haih souv jienv naaic. Ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo haih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, duqv buatc Tin-Hungh njang-laangc, mv baac mv zuqc daic. Ih jaax hnoi oc, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, weic zuqc Yesu zoux mbuo domh sai mienh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh dongh wuov ceix en nyei weic. Yiem naaic oc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh ziouc korv-lienh ceix en bun mbuo. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv zeiz hnangv nor mbuo buatc nyei hnangv sai mienh yiem loz-ging sou nor. Sorng mbuo zoux nyei sic oc, mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo buangh zuqc kouv nyei sic, buangh zuqc ziex haaix nyungc faaux, mbuo zoux sic daaih hnangv mbuo maiv lamh kaux dorngx, hnangv mbuo betv mbuo nyei lui yiem loz-ging sou nor. Mv baac weic zuqc mbuo duqv bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei mienh, mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei mienh, mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo maiv haih zoux sic hnangv nor. Se gorngv mbuo zoux sic hnangv nor nor, biux mengh gorngv mbuo sienx nyei Tin-Hungh, biux mengh mienh buatc gorngv mbuo mv dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh buangh deix sic hnangv nor hnangv, youc ndongc naaic hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih buangh deix kouv naanc ndongc naaiv hnangv, yaac daaih zoux sic haaix jangx maiv lamh kaux dorngx nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, meih qiemx zuqc mv dien naaiv hnangv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei. Meih qiemx zuqc naaiv meih mingh lorz Tin-Hungh meih ganh zoux. Ninh bun mbuo mangc taux oc, naaiv mbuo zoux nyei sic, se gorngv mbuo zoux sai mienh, betv lui-houx, mbuo zoux sic hnangv mbuo maiv lamh kaux dorngx. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih jaax hnoi mbuo benx Tin-Hungh sai mienh. Mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo zoux sic haaix jangx mbuo maiv lamh kaux dorngx oc. Mbuo zoux nyei sic ziouc hnangv Tin-Hungh mv haih tengx mbuo. Mbuo zoux sic ziouc hnangv jangx Tin-Hungh mv maaih za'eix tengx mbuo. Mbuo zoux nyei sic dongh hnangv jangx mbuo buangh zuqc nyei sic, fai gorngv Tin-Hungh se maiv henv, Tin-Hungh se maiv qaqv. Mv baac mbuo mv haih horpc zuqc nor zoux, weic zuqc Tin-Hungh gengh hlo haic hnangv jangx mbuo baaux nor. Ziouv Yesu hlo haic, hingh jiex nernh nyei qaqv, hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex nyungc-nyungc. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo buangh zuqc sic, mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo oix zuqc zoux sic biux mengh gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, sai mienh maiv haih jaiv lui, maiv haih betv lui, mv dungx zoux sic oc, weic zuqc mbuo haih bungx laangc nyei mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo mv haih zoux sic maiv lamh kaux dorngx. Mbuo buangh zuqc sic, mbuo hnangv nor dau dongh mbuo nyei sic oc, biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, biux mengh taux mbuo nyei Tin-Hungh. Sai mienh mv haih betv lui oc. Mbuo ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv baac haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo haih bieqc taux Tin-Hungh nyei weic, bieqc taux Tin-Hungh nza'hmien. Hipv^lu Sou 4 zaang 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei mbuo haih bieqc taux, mv dungx zoux sic daaih hnangv mbuo gorngv mbuo maiv lamh kaux dorngx. Se gorngv mbuo haih bungx laangc nyei bieqc taux Tin-Hungh nza'hmien, mbuo yaac zanc-zanc haih buatc ninh nyei njang-laangc nyei mienh. Mbuo mv horpc zuqc maeqv mbuo nyei lui, mv horpc zuqc zoux sic daaih hnangv jangx mbuo maiv lamh kaux dorngx. Hnangv gorngv mbuo nzauh gorx mbuo nyei sic, mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo, beu jienv mbuo, yienx jienv mbuo, maiv maaih haaix nyungc oc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, maiv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo zuqc nzauh gorx maiv lamh kaux dorngx. Maiv maaih yiem mbuo nyei sic, Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic Tin-Hungh dongh bun ninh mv hnamv mbuo, bun haih nqaeqv jienv mbuo. Mv maaih yietc nyungc oc, hnangv Lomaa Sou 8 zaang naaiv gorngv, mv maaih haaix nyungc yiem naaiv haih leih nqoi dongh bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo duqv bieqc, mbuo gengh bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, buatc ninh nyei njang-laangc, duqv bieqc duqv buatc ninh nyei njang-laangc, duqv caux ninh jiu tong zanc-zanc oc. Maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo buangh zuqc nyei. Yiem mbuo nyei maengc nor, yiem naaiv norm maengc, yiem naaiv baamh gen naaiv, dongh Tin-Hungh nyei en maiv gaux bun mbuo. Weic naaiv yie gorngv oc, mbuo duqv gaux Ziouv nyei en yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox Baulo nor, Meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv gauh henv bun meih, gauh henv jiex. Mbuo henv nyei ziangh hoc mbuo gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo gorngv naaic yie, naaic yie, mv baac mbuo zieqv duqv mbuo ganh mv haih nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nyei buoz nor, yiem jienv naaiv haih nzuonc mv nzuonc nyei mun i jieqv buoz. Yie hiuv duqv maaih ziex nyungc janx haih zoux ndie mv baac yie sienx gorngv se gorngv nor laaix bun nzauh nor, gorngv, Ov, dingc hnoi buoz mv dongz nor mv haih nzauh aqv. M'zing zungv waaic jienv nor, mangc mv buatc nor, mv maaih muoz-ziux, buoz aengx mv haih dongz nor gengh nzauh aqv. Mv baac mv horpc zuqc hnangv nor. Yie hnamv taux naaic yie gorngv, mv horpc zuqc hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo mv dauh Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Weic mbuo haih bungx hnyouv, weic zuqc mbuo haih bieqc Ziouv nyei nza'hmien. Mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, haih bieqc Ziouv nza'hmien. Mbuo maaih lamh kaux, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc. Weic naaiv mbuo mv horpc zuqc zoux sic hnangv mbuo maiv lamh kaux, mbuo nzauh gorngv mv fungc zoux aqv. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zoux sai mienh, mbuo gunv bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nza'hmien, gunv bieqc Ziouv nza'hmien mingh tov Tin-Hungh, gunv caux ninh jiu tong. Mv baac mbuo haih ginv ih ndorm oc. Mbuo haih ginv nyei, mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo haih ginv gorngv mbuo betv lui hnangv hungh, hnangv bieiv, hnangv baeqc fingx fai betv lui hnangv gorngv mbuo maiv lamh kaux dorngx aqv. Fai mbuo hiuv duqv gorngv, ov, mbuo zoux Tin-Hungh nyei sai mienh, zoux fu-sux ninh nyei mienh, zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo bungx hnyouv ninh, mv gunv yie buangh zuqc haaix nyungc sic baac yie mv betv nyei lui hnangv sai mienh nor, yie diev jienv, yie mv zatv nyei, yie mv tuix bouc, yie sienx wuonv Tin-Hungh. Yie ei jienv ninh nyei waac zoux, mv betv lui, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv haaix nyungc yie buangh zuqc oc, yie maaih lamh kaux dorngx nyei, weic zuqc yie kaux Yesu Giduc, dongh kaux duqv wuonv norm gorn-ndoqv. Weic zuqc hnangv nor, mbuo haih ginv hnangv nor. Ih ndorm bun qangx mbuo haih ginv. Mbuo nzuonx mingh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo buangh baac sic, fai mbuo buangh jienv sic ziangh hoc, mbuo zanc-zanc buangh jienv sic nyei, mbuo haih ginv oc. Mbuo zoux sai mienh, mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ginv bieqc ninh nyei nza'hmien, ginv buatc ninh nyei njang-laangc nyei mienh. Mbuo haih ginv hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem ih gitv lungh ndiev, Ziouv nyei en gengh gaux bun yie mbuo. Ziouv nyei en gauh camv jiex dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh, mv gunv yie mbuo maengc maaih haaix nyungc sic, yie mbuo sienx dingc, yie mbuo bungx hnyouv Ziouv. Yie mbuo mv oix zoux sic bun biux mengh gorngv yie mbuo maiv lamh kaux dorngx, fai maiv lamh hnamv, fai mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv, weic zuqc yie mbuo maaih lamh kaux dorngx yiem Ziouv. Ziouv bun yie mbuo maaih lamh hnamv, Ziouv bun yie mbuo maaih lamh kaux dorngx. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei sic, yie mbuo biux mengh taux Ziouv, biux mengh taux yie mbuo sienx nyei jauv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo dauh dauh jiu-baang mienh faix fim nyei nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei sic, bun yie mbuo haih zoux sic biux mengh gorngv gengh maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh hlo jiex dauh Tin-Hungh. Yie mbuo zanc-zanc haih duqv bieqc taux ninh nyei nza'hmien, zanc-zanc haih duqv buatc ninh nyei njang-laangc, ninh nyei en zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo haih bangc taux ninh, haih bungx hnyouv ninh, weic zuqc ninh gengh kaux duqv wuonv haic, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx daaih haiz Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv lengc jeiv bun yie mbuo buatc taux deix ih hnoi, bun yie mbuo jangx jienv deix la'kuqv Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. A'hneiv nyei oc, mbuo duqv doqc taux Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc maaih mienh longc ziangh hoc camv nyei tengx jienv, mv daan hnangv longc ninh mbuo maengc tengx jienv fiev dorh mbuo mienh waac, fiev daaih bun mbuo mienh waac. Lengc jeiv dongh mbuo mv haih diuh nyungc waac nyungc gengh tengx duqv mbuo mienh camv haic oc. Yaac mbuo a'hneiv nyei, Tin-Hungh bun ninh nyei bou oc, yiem go nyei daaih taux, bun ninh maaih qangx daaih taux gorngv taux gorngv ninh hnangv nor zoux Tin-Hungh nyei gong, hnangv nor longc Tin-Hungh waac nor, ih zanc bun njiec ong oc, ninh daaih taux gorngv deix zingh ginx taux Tin-Hungh hnangv nor, bun mbuo buatc zoux ziangx Tin-Hungh nyei waac oc. Nor gengh hiuv duqv longc ziangh hoc camv nyei nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv zipv ninh daaih taux gorngv ninh zingh ginx oc.